Field chongmario Congress ni khoroknwi batainaino CPIML bodol vote rwna hwnwi saklaimani patimungno twiwi paithago bukhuk phiyogo haste CPIM ni tangphang Jitendra Chaudhary. Abo borokni baithang bodolni uansukmung, phiyaba abo bai yaksi bodolni ideology o phaiglak mungsa swlaijakmung hwnwi sakha haste CPIM ni tangphang Jitendra Chaudhary. Hasteni kaibrwi achukthaini field chongbario kainwi achukthaio Congress no vote rwnai CPIML bodol. Kaisa achukthaio Tipra Mothani batainai tei kaisa achukthaio simi se yaksi bodol CPIM ni batainaino vote rwnai CPIML. Abono khwnawi kebo poito chawi maya phano, phiyaba abono kubui. Tangsalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi abo haino saklaimung rwkha CPIML ni haste tangphang Partha Karmakar. 6 Agartala achukthaio Congress bodolni batainai Sudip Rai Barman tei 8 Town Bodwali achukthaio Congress bodolni batainai Ashish Sahano kwplai khlainani bagwi koimung narwkha CPIML bodol. Abo hai kheno 48 Surma achukthaio Tipra Mothani batainai Baburam Satnami tei 57 Juboraj Nagar achukthaio CPIML bodolni batainai Shailendra Chandra Nath no kwbang vote bai kwplai khlainani bagwi koimung narwkha CPIML ni haste tangphang Partha Karmakar. Field chongbario Congress ni khoroknwi batainaino CPIML bodol vote rwna hwnwi saklaimani patimungno twiwi paithago bukhuk phiyokha haste CPIM ni tangphang Jitendra Chaudhary. Abo borokni baithangni bodolni uansukmung, phiyaba abo bai yaksi bodolni ideology o phaiglak mungsa swlaijakmung hwnwi sakha haste CPIM ni tangphang Jitendra Chaudhary. বৃহত্তর ক্ষেত্রেতে এই দৃষ্টিভঙ্গি ঠিকই আছে, কিন্তু যে হঠাৎ করে একটা উপনির্বাচনে যে এরকম বিজেপিকে হারানোর জন্য আমাদের যে বামপন্থীদের বাইরে অন্য দলকেও আমরা সমর্থন করব, বামফ্রন্টের বাইরে অন্য বন্ধু বামপন্থী বা এরকম দলের সাথে এখনো আমাদের সেরকমভাবে আলোচনা হয়নি। কাজেই এই ক্ষেত্রেতে তাদের এই দৃষ্টিভঙ্গি বা তাদের এই স্ট্যান্ড, এটা সম্পূর্ণভাবে তাদের নিজস্ব। এবং সিপিআইএমএল যেহেতু ত্রিপুরা বামফ্রন্ট কমিটির অন্তর্ভুক্ত না, কাজেই স্বাধীনভাবে তারা তাদের ভূমিকা তারা গ্রহণ করতেই পারেন। এই ক্ষেত্রেতে তাদের এই স্ট্যান্ড বা তাদের এই ভূমিকা, এক্ষেত্রে তাদেরকে আমরা কোনো আপত্তি জানাতে পারি না, এটা তাদের ব্যাপার। কাজেই যারা আমাদের এই চারটি বামপন্থী ফ্রন্টের সমর্থক, দরদি, তাদের কাছে আহ্বান জানাবো যে এই সিদ্ধান্তে আমাদের বিভ্রান্ত হওয়ার কোনো সুযোগ নেই। আমাদের সিদ্ধান্ত, আমাদের যে এই বামপন্থী ফ্রন্টের আমাদের যে লক্ষ্য, যে বিজেপির বিরুদ্ধে সমস্ত গণতান্ত্রিক এবং ধর্মনিরপেক্ষ শক্তিকে আরও বেশি সুসংহত করা এবং এই বামপন্থী ফ্রন্টের প্রার্থীদের 8 বরদোয়ালিতে ফরওয়ার্ড ব্লক, 6 আগরতলাতে সিপিআইএম এবং বাকি দুটো সুরমা এবং যুবরাজনগরে সিপিআইএম, এই ক্ষেত্রেতে আমরা ঐক্যবদ্ধভাবে বামপন্থী ফ্রন্টের এই প্রার্থীদেরকে আমরা জেতাবো। কাজেই সিপিআইএমএলের সে বক্তব্যে আমাদের অন্য মত পোষণ করার বা তাদের এই যে যুক্তি তারা দাঁড় করিয়েছেন, এই মুহূর্তে এটা বিবেচনা করার আমাদের কোনো সুযোগ নেই। যাই হোক, একটা দিক থেকে সিপিআইএমএলের এই সিদ্ধান্তকে আমরা স্বাগত জানাবো। তারা বিজেপিকে প্রধান শত্রু হিসেবে চিহ্নিত করেছেন। বিজেপিকে হারানোর জন্য তারা চারটি বিধানসভা কেন্দ্রেই সর্বশক্তি নিয়োগ করতে বলেছেন, এটা ঠিক আছে, কিন্তু বামফ্রন্ট সেই জায়গাতে অন্য কাউকে ভোট দেওয়ার এই চিন্তা এক্ষুনি করতে পারে না। কাজেই আমাদের ভোট এটা শুধু আমাদের প্রার্থীর পক্ষে যাবে, আমাদের প্রচার আমাদের পার্টির পক্ষে হবে, অর্থাৎ ফ্রন্টের পক্ষে হবে, এটাই আমাদের সিদ্ধান্ত। কাজেই এই যে বক্তব্যের প্রেক্ষিতে আমাদের মনে হয়েছে নির্বাচক মণ্ডলীর কাছে একটা বার্তা দেওয়া উচিত, তার জন্যই আমি এই বিষয়টি সবার সামনে উত্থাপন করলাম। ধন্যবাদ। Phiyaba swkangni simino BJP bodolni adongrokni khugo koksilsamung khwnamani bisingtwi CPIM bai kwthalaijak Congress bodol hwnwi Paithago BJP ni o kok silsamungno no mukthang wngmani nugwi mankha hasteni lukurok. Rajakhor Aguri simi Pranobni kokthum, Chini Khorang. Khulumkha jotono everyone, my name is Adnan and I'm coming to Tripura, Agartala on the 18th of June 2022 for Malaima Sanjini Panda 6th Foundation Day, and which is organized by Yapri Thansa Bodol. और मेरे को invite किया है कृष्णा और जितेन ने, so I'm very excited for that. Timing and venue details description में रहेंगे, and I'll see you Agartala, Northeast. Let's go. Khulumkha jotono no, Malaima Sanjini Panda 6th Foundation Day, organized by Yapri Thansa Bodol. Jotono no kobogo phai manjana bagwi. Hambai.